Ntawm no xov tooj cua xa suab hluas Hmoob nyob teb chaws Laus, tshaj tawm nyob tuam ceeb Vias Cas. Ib hnub peb hais ob zaug, thaum sawv ntxov 5 sij txog 5 sij nrab, thaum tav su 13 sij txog 14 sij. Tshaj tawm ntawm tshooj AM ncua nrab 567 kilohertz los yog 580 mev, ncua lus 6130 kilohertz los yog 49 mev. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov mloog hmov tshua. Tos txais sawv daws los mloog rau ntu xov tooj cua hais xov xwm nyob tuam ceeb Vias Cas. Los ntsib sawv daws rau hnub no yog hnub tim 24 lub 6 hli xyoo 2026, txwm rau lub 8 hli ntuj xiab 16 hnub no lawm. Kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, sij hawm caij nyoog dhau mus ceev kawg nkaus li yom. Ib pliag ntsis xwb peb ua tsis tau dab tsi, lub 6 hli twb yuav tag dhau mus, lub 7 hli yuav tawm tuaj lawm thiab. Vam thiab cia siab hais tias niaj hnub no niam txiv zej tsoom kev cog nplej liaj nplej teb los kuj yuav sib cog ua tiav zuj zus lawm thiab yom. Ho muaj ib txhia cov cog ntxov los kuj niaj hnub mus dob nplej nyob rau nruab liaj nruab teb. Yog li ntawd sawv daws yuav tau sib cog txuag pov hwm lub dag zog kom zam dhau kev muaj mob txiaj nkeeg, vim lub caij no yog caij ntuj nag, keev hom xeeb muaj kab mob npaws yoov txaij los yog kab mob npaws yoov tshaj cum. Yog li ntawd peb yuav tau hnav tsoos tsho kom tuab, hlawv tshuaj ntshawb yoov kom yoov txhob tom tom, thiab yuav zam dhau tus kab mob npaws yoov txaij, peb thiaj yuav muaj lub sij hawm mus khwv noj khwv haus. Tshwj xeeb yog cov me nyuam mos thiab me nyuam yaus uas tseem me coj nrog niam txiv mus pw liaj pw teb, yuav tsum tau mob siab saib xyuas kom zoo no mog. Muaj kev nraim no lub caij ntuj nag no kuj muaj muaj nceb tuaj lawm, sawv daws kev noj zaub noj mov los yuav tau muaj kev xyuam xim, saib kom tseeb tseeb yog cov nceb noj tau mam li muab coj los haus noj, thiab yuav tsis muaj kev phom sij txog rau lub neej txoj sia no mog kwv tij neej tsa Hmoob. Li ntawd los sib ntsib hnub no yuav muaj xov xwm tseem ceeb hauv teb chaws coj los tshaj rau sawv daws tau mloog. Txij no mus peb sib cog los soj qab mloog tau. Thawj pwm tsav ntuas qhia rooj ncauj lug suav zov hauj lwm chav hais kam koom xwm thawj pwm tsav, chav hauj lwm hwm tsav oos kas thiab chav hais kam thaj tsam. Raws li ntawv luam teb chaws Los sau tias, nyob rau zim txwv mus koom rau rooj ncauj lug suav zov hauj lwm ncua sij hawm 5 xyoos, txij xyoo 2021 txog 2025, thiab kab ke phiaj xwm 5 xyoos, xyoo 2026 txog 2030 ntawm chav hais kam koom xwm thawj pwm tsav, chav hauj lwm hwm tsav oos kas sib txig thiab chav hais kam thaj tsam uas tsa sawv thaum hnub tim 23 lub 6 hli no nyob hauv pab xus Mheej Xaj. Yawg Xom Xais Xis Phaj Dos thawj pwm tsav tau mus ntsib thiab ntuas qhia rau rooj ncauj lug hais los, uas yawg tau ntaus nqi siab rau txiaj ntsig tiav ntawm kam leg rooj ncauj lug zaum no, nrog rau qhia rau pom txog txheej xwm qhov ua tau zoo uas xeeb sawv nyob rau hauv phaj phwb thiab xam kus, kab ke thiab lus kab tseg luam hauv kam teeb tsa leg uas phiaj xwm txhim kho xej thab kiv sim neej 5 xyoos zaum thib 10, los kuj ib yam li lub luag hauj lwm cuv txum thiab lus kab tseg ntawm tsoom fwv phaum thib 10. Xam tag nrho nab nyos npais hais daws kev txom nyem ntawm niam txiv zej tsoom, kam tsim xej thab kiv es kab laj yus ua yus tswv, kev hais daws qhov tseem khuam ntuv. Nyob rau sij hawm no yawg thawj pwm tsav kuj tau muaj lus pom uas qhia rau rooj ncauj lug ntxiv nyob rau qee fab, tshwj xeeb mas yog qhab nab phav qhab nab coj, yuav tsum muab kev coj pug kas mws nius khiv ntawm tub coj xwm lav thab kos ua ib qho hauj lwm tseem ceeb uas yuav tsum xav txog qhov yuav tau txais txiaj ntsig thiab qhov kev puas tsuaj ntawm kam leg ua kab ke nab nyos npais ntawm phav lav. Muab kev ceev faj rau tej tswv yim phem tsis zoo ntawm yeeb ncuab, muaj phiaj xwm kab ke ua hauj lwm, tshwj xeeb mas yog kev soj ntsuam txhawb nqa thiab tshaj xwm txiaj ntsig kev teeb tsa leg ua mab tib, lus txib, ntawv ceeb toom, lus cob qhia ntawm txheej siab kom sai ncav cog sij hawm, sib cog mob siab rau ua xes nas thib kas, sib sab laj kom raug raws txheej xwm qhov tseeb. txhawm rau ua kom kev cob qhia thiab kev pom zoo ua ke ntawm kam tsav coj raug raws qhov tseeb thiab tuaj yeem teeb tsa leg ua tau. Kev khiav tsheb thiab hais daws tej ntaub ntawv lwm lwm yam yuav tsum ua kom raug tseeb meej sai thiab ncav cuag sij hawm, uas hloov tig mus rau la npaum thas xab maim, sib sab laj hloov kho koom cav kam teeb tsa kom raug txhawm rau pab coj txhia qib dua kev ncig ua lub luag hauj lwm kom muaj txiaj ntsig zoo, tsim kho thiab siv tub coj xwm ua lub luag hauj lwm kom muaj kev tuaj yeem, txhawm rau dhau ua xiauj xas txhua txhia fab, muab dej siab ua hauj lwm siv rau hauv teb chaws, siv rau niam txiv zeb tsoom, muaj cwj pwm zoo, muaj kev nyiaj ntxeem, tsis tso hauj lwm tseg, tsis yuav txiaj ntsig dab tsi rau yus tus kheej, yuav tsum txuag pov hwm khuam lav, muaj kev ncaj ncees dawb huv, muaj cuab kav thiab tuaj yeem ua lub luag hauj lwm raws li lus txib ntawm txheej siab. Kev xab nawm yuav tsum muaj kev dawb huv txaus ntseeg, yuav tsum muaj kev sib hlub sib pab thooj siab koom ntsws ua ke, muaj kam sib hloov kev paub, muaj kev sib coj sib qhia ua ke, sib cog txhawb tshoom kev paub kev tuaj yeem ntawm tub coj xwm las thab kos, fab thi xab dis thiab vij xas xab phob, txhawm rau siv rau lub luag hauj lwm kam moos raws kab ke tub coj xwm xwm thom hloov pauv nyob rau txhia ncua. Ua ke ntawd yuav tsum tshais tshem tub coj xwm kom raug raws kev nqus hu xav tau ntawm lub luag hauj lwm qhov tseeb, thiab raug raws kev paub kev tuaj yeem vij xas xab phob ntawm ib tug neeg ua hauj lwm uas yog yuav tsum ua kom tau ntau lub luag hauj lwm. Seem no lawm yawg kuj tseem tau qhia txog qee lub luag hauj lwm rau oo kas pov tswj thaj tsam xwm, kom sib cog ua tswv cuab teeb tsa nthuav txav txhia nib tib kam ntxiv. Tshwj xeeb mas yog phiaj xwm txhim kho xej thab kiv sim neej heej xaj 5 xyoos zaum thib 10, lus txib tsab leb thib 06 thaj no nyos, lus txib tsab thib 11 thaj no nyos, lus txib 15 thaj no nyos, lus txib tsab thib 40 thaj no nyos, mab tib 165 thaj xaum pho xos, thiab lwm lwm yam sab nraud. Mob siab rau sab ntsuam txhawb nqa muaj phiaj xwm thiab maj tab kas lwm lwm yam pab cuam rau niam txiv zej tsoom nyob rau hauv yus thaj tsam kom ncav cuag sij hawm, txhawm rau sib cog koom tes tiv thaiv txheej xwm ntuj teb hiam thiab teeb meem lwm lwm yam uas yuav xeeb sawv nyob rau lub caij ntuj nag los kuj ib yam li lub caij ntuj qhua. Tsis pub kom muaj kev puas tsuaj rau kev phab liv khoom lag luam, kev mus los sib cuag thiab lwm lwm yam sab nraud. Sab ntsuam tshuab xyuas thiab txhawb nqa txhia khoo kas nqis peev yam xwm yeem, nrog rau muaj maj tab kas txwv tu nrho rau kev nyiag khawb nyiaj khawb kub, kev nyiag txiav xyoob ntoo tua tsiaj nruab nrag thiab teeb meem lwm lwm yam sab nraud nyob rau hauv sim neej. Tuav tswj thiab khaws sau nyiaj kom tau raws phiaj xwm, hloov tig kev khaws sau nyiaj nkag rau la npaum thas xab maim ib qib zuj zus, ua kom tsawg kev poob ploj ntawm nkaus pa mas lossis peev nyiaj, hloov kho kus kais kev sib sab laj nrog hwm tsav oo kas ntawm qib peev xwm nrab uas nyob rau xaim taab thiab xaim qhuam, nrog rau muaj lab npab kev tshaj xwm thov kab ke coj los ntawm txheej siab yam xwm yeem. Sib sab laj nab nyos npais kus kais tuav tswj kev khawb pob zeb lossis khut khub hej him thiab xais los yog xuab zeb hom ntev dhawv nyob rau hauv teb chaws Laus. Raws li ntawv luam teb chaws Laus sau tias, rooj ncauj lug sib sab laj nab nyos npais thiab tuav tswj kus kais kev khawb pob zeb lossis hej him thiab xuab zeb hom ntev dhawv raws niam dej Nab Khoom thiab txhia tus niam dej nyob rau hauv teb chaws Laus, yog tau tsa sawv rau hnub tim 23 lub 6 hli xyoo 2026 no, nyob tuam ceeb Vias Cas, ua thawj ntawm yawg Koos Kiaub Xais Xoom Kham, lwm thawj xab phas Heej Xaj, niam phauj Miaus Npas Lus, tuam siv Askiv txum nyob rau hauv teb chaws Laus, nrog rau cov sawv cev tuaj ntawm txhia lub xab tham npas, vib thab nyam xaj xej thab kiv thiab xeem Khoom Heej Xaj, oo kas txuag pov hwm tham mab xaj ntiaj teb txum nyob rau teb chaws Laus, oo kas teeb tsa xam kus thiab oo kas teeb tsa sim neej hauv teb chaws tuaj nrog koom. Yawg Koos Kiaub Xais Xoom Kham tau tham tias, hej him lossis pob zeb thiab xuab zeb yog xab phab nyas kos tham mab xaj uas muaj kev tseem ceeb mus nrog nraim rau kev khwv noj khwv haus ntawm niam txiv zej tsoom thiab tau txais kev siv yam ntau kawg nkaus. Tshwj xeeb Mas Yog nkag rau kam tsim kho phwb thas khoos laj, ua kev mus los sib cuag, ua choj hla dej, tsim kho nroog, ua vaj ua tsev thiab lwm lwm yam sab nraud, uas yog siv xuab zeb thiab pob zeb sib xyaws los mus tsim kho phwb thas khoos laj. Li ntawd kam tuav tswj kev khawb thiab siv xab phab nyas kos hais los, yuav tsum siv kom muaj txiaj ntsig zoo thiab ntev dhawv, raug raws kev nqua hu xav tau ntawm kev txhim kho xej thab kiv sim neej nyob rau hauv peb teb chaws, peev txwm nrab phav thiab tsoom fwv teb chaws Laus tau muab kev tseem ceeb rau kam txhim kho xej thab kiv sim neej mus nrog nraim rau kab ke xim ntsuab ntev dhawv los kuj ib yam li kev tuav tswj thiab siv xab phab nyas kos thas mas xaj uas yus muaj kom txuag lossis cam kav, uas yog yuav tsum siv kom muaj txiaj ntsig zoo, xam tag nrho kev tuav tswj, kev siv pob zeb thiab xuab zeb, txhawm rau kom tau raws lub hom phiaj kev txhim kho raws kab ke xim ntsuab ntev dhawv li hais los. Peev txwm nrab phav thiab tsoom fwv tau muaj ntau nab nyoos npais, kev cai lij choj, kaus laj npiaj thiab kus kais kev tuav tswj thiab siv xab phab nyas kos thas mas xaj hais los kom muaj txiaj ntsig zoo thiab ntev dhawv. Tseem ceeb mas yog nyuj thab xaj kev loj hlob xim ntsuab heej xaj ntawm teb chaws Laus txog xyoo 2030, nyuj thab xaj txuag pov hwm txheej xwm puav vij, kev cai lij choj hais txog hej thaj thiab kod maim lossis kev cai lij choj hais txog txheej xwm puav vij nrog rau lwm lwm yam sab nraud. Mob siab rau hloov tig nyuj thab xaj, vij thab nyam xaj thiab tes nus lus xis nkag rau kam leg ua qhov tseeb. Raws li ntawv luam Vias Cas Maij sau tias, teb chaws Laus tau txais kev ua tswv cuab tsa rooj ncauj lug tub ceev xwm laus neeg ASEAN hais txog vij thab nyam xaj tes nus lus xis nab vas tab kam zaum thib 89 uas tsa sawv rau hnub tim 23 lub 6 hli xyoo 2026 no nyob hauv tuam ceeb Vias Cas. Ua thawj ntawm yawg Xus Xab Vaj Xim Ham Pas Nyas, thawj pawg tuav tswj vij thab nyam xaj hwm tsav kev kawm ntaub ntawv thiab kis las teb chaws Laus, thiab yawg Nas Kus Lees Nras Kas Kas Yaj Kas Ruj Xub, tub ceev xwm laus neeg hwm tsav vij thab nyam xaj tes nus lus xis nab vas tab kam Malaysia. Muaj qhab nab phub thees tuaj ntawm 11 lub teb chaws xab mas xis ASEAN, cov sawv cev phab es kab xoos thiab pawg les qha ASEAN tuaj nrog koom. Yawg Xus Xab Vaj Xim Ham Pas Nyas tau tham tias, sawv daws tab tom nyob rau qhov hloov pauv tseem ceeb, ncua sij hawm uas thoob qab ntuj tab tom muaj kev hloov pauv yam sai kawg nkaus, hom uas tsis kheev muaj los dua li, uas tau teev hauv kev vam meej yam sai kawg nkaus ntawm laj lim tswv yim lossis pas nyas paj div los yog AI, xej thab kiv di ci toj, thiab tes nus lus xis xim ntsuab. Hais txog ASEAN, hauj lwm vij thab nyam xaj tes nus lus xis nab vas tab kam tsis txib tias yuav yog ib qho cuab yeej txhawm rau kev txhim kho nkaus xwb, tab sis kuj tseem yog tus ncej txheem tseem ceeb uas yuav tsim lub neej yav pem suab ntawm ASEAN kom muaj kev tawv qhawv, muaj kev tuaj yeem rau kev sib tw, thiab muaj feem koom ntawm txhua feem xyuam. Lub luag hauj lwm ntawm sawv daws nyob rau hauv rooj ncauj lug zaum thib 89 yog kev sib cog tsim txiaj ntsig tiav los ntawm yav tag dhau los, thiab mob siab rau teeb tsa leg ua phiaj xwm hauj lwm ASEAN hais txog vij thab nyam xaj tes nus lus xis thiab nab vas tab kam kom tau txais txiaj ntsig siab uas hloov tig nyuj thab xaj mus rau kev leg ua qhov tseeb. Sawv daws yuav tsum sib koom tes txhawb nqa kom muaj kam faib kev saib xyuas, kev thaij thoj lossis sib hloov pauv tes nus lus xis hla teb chaws, thiab tuav ruaj kev sib txawv txav fab di ci toj, nrog rau tsim kev tawv qhawv rau npus khab lab kos los yog tub coj xwm, txhawm rau ua kom kus kais tseem ceeb hauv kev raws caum xej thab kiv thiab hais daws teeb meem txheej xwm puav vij ntawm ASEAN yam ntev dhawv. Nyob rau zim txwv rooj ncauj lug no muaj ntau yam hauj lwm tseem ceeb uas yuav tau sib sab laj ua ke, thiab nqua hu rau cov tuaj koom kom yuav tsum sib cog muaj feem koom yam qhib dav ua nyuj thab xaj, ua lub zaim muag deb dav, tshwj xeeb yog tsis ntsees rau kev siv tes nus lus xis txhawm rau hais daws hauj lwm kev hloov pauv txheej xwm phum a kaj lossis huab cua, kev ruaj khov fab zaub mov noj lossis xab npias a has, thiab kev hloov tig mus rau phab las ngas thos thees nyob rau hauv cov teb chaws xab mas xis ASEAN. Kev txhawb tshoom fab lab npov nib ves nyob rau hauv phaj phwb txhawm rau txhawb nqa kev siv AI yam muaj kev tso siab fab xais npws thiab txhim kho nroog a xab lib nyab. Kam ntxiv kev sib fim sib raug zoo nrog rau cov teb chaws khub koom ces laj cas thiab phaj es kab xus, txhawm rau hloov tig kev sib sab laj vib thab nyas xaj kom dhau ua txiaj ntsig zoo los ntawm kev tau tshaj thawj fab kev lag luam qhov tseeb uas muaj kev ntseeg siab hais tias kev sib sab laj nyob rau hauv rooj ncauj lug zaum no yuav coj nyuj thab xaj uas tuaj yeem coj mus siv leg ua tau qhov tseeb, txhawm rau tuav ruaj kev sib raug zoo nyob rau hauv phaj phwb kom ruaj khov zuj zus tuaj, thiab yuav tsis tso ib tug twg tseg nyob rau tom qab. Tuam ceeb Vias Cas thiab Kuam Toos tau muaj kev sib fim kev sib koom tes ntau fab. Nyob rau lub sij hawm uas tuaj saib thiab ua lub luag hauj lwm nyob rau hauv teb chaws Laus ntawm yawg Xiaus Xoo Xiaus, thawj xab mab khoom sib sab laj xej tab kis ub xab kam Aus Nyaij, Kuam Toos, Hooj Koos, Mas Kaus, teb chaws Suav nrog rau qhab nab tuaj ua lub luag hauj lwm hauv tuam ceeb Vias Cas nyob rau hnub tim 23 lub 6 hlis xyoo 2026 tag los no. Qhab nab phub thees Lis Hais los kuj tau mus ntsib nrog rau yawg Xim Lis Laj Thooj Xim Thoo Phees, thawj qhab nab kam mab kas pov tswj hauv tuam ceeb Vias Cas, nrog rau qhab nab nyob rau chav hais kam pov tswj hauv tuam ceeb Vias Cas. Nyob rau lub sij hawm no yawg Xim Lis Laj Thooj Xim Thoo Phees kuj tau los phiaj yeeg kev zoo siab tos txais thiab kuj tau los ntaus nqi siab txog rau kev tuaj saib thiab ua lub luag hauj lwm nyob rau peb teb chaws Laus zaum no los ib yam li tuaj ua lub luag hauj lwm nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas ntawm yawg Lius Xoo Xiaus nrog rau qhab nab. Kev tuaj saib thiab ua lub luag hauj lwm nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas zaum no, xeev Kuam Toos yog ib lub tuam ceeb los yog ib lub xeev uas tau muaj miv tab phaj ua ke txog rau ntawm kev ntxiv kev sib koom tes, kev sib hloov, kev tuaj mus sib saib sib xyuas. Txij li qhab nab phaj lav xwb, tab sis kuj tseem muaj qhab nab phaj thu lab kiv los ib yam li qhab nab xab tham npas xab mab khoom, kev sib sab laj xej thab kiv thiab ub xab kam tau coj qhab nab tub lag luam tuaj mus xwb xam los yog tias tuaj mus tshawb nrhiav txog rau tej kev sib koom tes nyob rau ntau feem hauv tuam ceeb Vias Cas uas muaj lub zog loj ua ke. Dhau ntawd lawm kuj tau los tshaj xwm txog rau txheej xwm kev txhim kho xej thab kiv ntawm tuam ceeb Vias Cas, kev nqis peev ntawm feem phab lab ngas xab aj los yog dawb huv, phab lab ngas xim ntsuab, yog ib feem hauv tuam ceeb Vias Cas tau saib ua ib qho chaw tseem ceeb rau kev txhim kho tuam ceeb Vias Cas kom los yog ib lub tuam ceeb uas muaj xim ntsuab. Ua ke no yawg thawj qhab nab kam mab kas pov tswj hauv tuam ceeb Vias Cas kuj tseem tau los qhia paub tias yuav sib cog muab kev txhawb nqa txhawm los ua ib qho chaw soj ntsuam rau kev mus los tau. Yog hais tias muaj kev sib koom tes yuav tau sib cog ua npab npas thwv los yog kev sib nkag siab txog rau kev sib koom tes txhawm rau qhov los ua ib qho pov thawj nyob rau ntawm ob tog. Nyob rau lub sij hawm no yawg Lius Tooj Xyaus kuj tseem tau los phiaj yeeg kev ua tsaug rau kev tos txais ntawm yawg Xis Lis Laj Thooj Xim Thoo Phees. Ua ke no yawg kuj tau los tshaj xwm txog rau lub hom phiaj ntawm kev tuaj ua lub luag hauj lwm nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas zaum no, kuj yog ib qho kev teeb tsa ua lub luag hauj lwm ntawm kev txhim kho fab phab lab ngas dawb huv nyob rau hauv teb chaws thiab txawv teb chaws ntawm xab mab khoom sib sab laj xej thab kiv thiab ub xab kam Aus Loj, Kuam Toos, Hooj Koos, Mas Kaus nyob rau ncua sij hawm tag dhau los. Hla ntawm kev tuaj saib thiab ua lub luag hauj lwm nyob rau ntau feem hauv tuam ceeb Vias Cas kuj pom tau tias tuam ceeb Vias Cas kuj yog muaj lub zog loj nyob rau ntau fab ntawm kev txhim kho fab phab lab ngas xab aj los yog dawb huv. Ua ke no kuj tseem tau qhia paub tias yuav muab tej kev sib sab laj no coj mus sib sab laj txog rau kam kev teeb tsa kom tawg paj txi txiv mus lawm yav tom ntej. Qhab nab phub thees tuaj ntawm 11 lub teb chaws xa mas xis ASEAN tuaj koom rau rooj ncauj lug tub coj xwm laus neeg ASEAN zaum thib 89 nyob rau hauv teb chaws Laus. Rooj ncauj lug tub coj xwm laus neeg ASEAN hais txog rau vib thab nyas xaj tes nos los xis thiab nas vas tab kam zaum thib 89 tau tsa sawv nyob rau hnub tim 23 lub 6 hli xyoo 2026 nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas teb chaws Laus. Ua thawj nyob rau rooj ncauj lug kuj yog yawg Xus Xab Vaj Txim Has Pas Nyas, thawj coj pawg tuav tswj vib thab nyas xaj hauv hwm tsav ntaub ntawv thiab kis las ntawm teb chaws Laus thiab muaj yawg Nas Kus Las Nras Kas Kas Yaj Kas Kus Rus Xus, tub coj xwm laus neeg hauv hwm tsav vib thab nyas xaj tes nos los xis thiab nas vas tab kam Malaysia. muaj tus sawv cev tuaj ntawm 11 lub teb chaws xa mas xis ASEAN nrog rau qhab nab phub theem Es Kab Xum thiab koom le qham ASEAN tuaj koom. Nyob rau lub sij hawm no yawg Xu Xa Vaj Xim Ham Pas Nyas tau los qhia paub tias nyob rau rooj ncauj lug zaum no kuj yog yuav sib cog los mus tsim kho tej txiaj ntsig uas tau ua tiav nyob rau yav tag dhau los, thiab kuj yog ib qho teeb tsa ua mus raws li phiaj xwm kev ua lub luag hauj lwm ntawm ASEAN hais txog rau vib thab nyas xaj, tes nos lus xis thiab nas vaj tab kam, kom muaj txiaj ntsig siab rau ntawm kev hloov pauv vib thab nyas xaj mus txog rau tej kev ua tiag tiag. Txawm li cas los zoo, tab sis peb yuav tsum tau sib cog muab kev sib koom tes, sib faib kev paub, sib qhia txog rau tej tes nos lus xis hla ciam teb los yog qhab phom dees, thiab kom los sib koom tau ua ke, tsis txhob muaj qhov sib txawv txav rau fab digital. Ua ke no yuav tsum tau tsim kev ruaj khov rau npu qhab lab kos los yog tub coj xwm txhawm rau kom yog ib qho kus kais lav nyob rau ntawm kev txhim kho xia thab kis thiab kev hais daws tej teeb meem txheej xwm puav vij nyob rau hauv ASEAN kom ntes dhawv. Hais txog rau ASEAN, lub luag hauj lwm vib thab nyas xaj, tes nos lus xis thiab nas vaj tab kam tsis txij li yog ib qho cuab yeej ntawm kev txhim kho xwb, tab sis kuj tseem yog ib tug ncej txheem rau ntawm kev tsim kho lawm yav tom ntej ntawm ASEAN kom muaj qhov ruaj khov, muaj rab peev xwm nyob rau hauv kev sib tw, muaj kev sib koom nrog rau txhua txhia feem xyuam. Nyob rau lub sij hawm no yawg Xu Xa Vaj Xim Ham Pas Nyas kuj tseem tau los nqua hu kom qhab nab phub theem nyob rau rooj ncauj lug yuav tsum tau sib cog muab kev sib sab laj qhib dav, yog ib nyuv thab xaj muaj vis xais thav deb dav. Tseem ceeb mas yog hais ntse ntsees txog rau kev siv tej tes nos lus xis txhawm yuav los hais daws tej teeb meem kev hloov pauv ntawm txheej xwm huab cua, kev ruaj khov rau fab kam noj kev haus, thiab tej kev hloov pauv mus txog rau fab phab lab ngas los hloov pauv nyob rau hauv teb chaws ntawm cov teb chaws xa mas xis ASEAN ntawm peb. Txhawb tshoom lab npoo nij vej nyob rau hauv tuam pheej av txhawm rau yuav los muab kev sib txhawb nqa txog rau tej kev siv AI kom muaj kev tso siab, muaj kev tso siab rau fab cyber thiab kev txhim kho nyob rau tua moos As Xis Li Nyas. Kev ntxiv kev sib fim nrog rau cov teb chaws khub ces lab cas thiab feem Es Kab Xum txhawm rau yuav los hloov tig kev sib sab laj vib thab nyas xaj kom dhau los ua ib qho paj ntsig nyob rau fab kev lag luam. Ua ke no kuj tseem tau phiaj yeeg kev ntseeg siab txog rau kev sib sab laj nyob rau rooj ncauj lug zaum no, yuav muab tej vib thab nyas xaj uas tuaj yeem siv tau coj los mus ua ib qho kev sib hlub sib pab nyob rau hauv tuam pheej av kom muaj qhov ruaj khov zoo tuaj, tsis tseg ib tug twg nyob rau tom qab. Nqua hu kev xav rau tsab qauv nyuv thab xaj heej xaj, fab kev kho mob nkeeg, lossis fab kas phej fwb fus nab thib kas. Raws li ntawv luam Vias Cas Meej sau tias rooj ncauj lug nyeem tsab qauv nyuv thab xaj heej xaj, fab kas phej fwb fus nab thib kas lossis fab kev kho mob nkeeg xyoo 2026 txog 2035, yog tau tsa sawv rau hnub tim 23 txog rau hnub tim 24 lub rau hli no nyob hauv tuam ceeb Vias Cas, ua thawj ntawm yawg Kham Pab Xoom Thej Pas Nyas, thawj pawg kho mob fwb fus nab thib kas hwm tsav kho mob nkeeg, thiab niam phauj Phu Xab Das Cos Phem Xam Laj, tus sawv cev tuam siv Lus Xam Npuaj txus nyob laus. Muab xiaub xas kho mob lossis xiaub xas kas phej fwb fus nab thib kas phaj phwb txus nyob oo kas muab kev pab, muab xiaub xas tuaj ntawm chav hauj lwm phaj phwb, oo kas kev nyiam huv ntiaj teb nrog rau cov muaj feem xyuam tuaj nrog koom. Yawg Kham Pab Xoom Thej Pas Nyas tau tham tias rooj ncauj lug zaum no yuav tau sib cog tawm tswv yim tawm lus pom rau phiaj xwm nyuv thab xaj hais los tom qab qhab nab xiaub xas hauv teb chaws thiab txawv teb chaws tau tsim tiav txhawm rau kom muaj ntsiab lus raug thiab zoo, raug raws txheej xwm puav vij nyob rau niaj hnub tam sim no hauv teb chaws thiab cov teb chaws nyob sib ze, uas yog hloov kho khu nab phaj kev npaum li kas kho mob nkeeg, kev hloov tig los mus thas xab maim, thiab hloov tig yus ua yus tswv hauv kev npaum li kas kho mob nkeeg. Yog txoj kab ke luam uas rooj ncauj lug kho mob thoob teb chaws tau teev tseg, txhawm rau lav ntxhias kom niam txiv zej tsoom txhua haiv neeg nyob rau hauv nroog thiab yav hauv sab tau mus txog rau ua cas pes muab khu nab phaj thiab txhij txhua. Nyob rau yav tag dhau los khu nab phaj kev npaum li kas kho mob nkeeg, hais kiag mas yog fab kws kho mob thiab fwb fus nab thib kas thiab txhim kho zoo tuaj tsis tseg, yog ngwj qhais luam rau niam txiv zej tsoom txhia haiv neeg tau mus txog rau kev npaum li kas uas muaj khu nab phaj nyob rau lub sij hawm muaj mob txiab nkeeg, ua kom kev khwv noj khwv haus muaj kev hloov kho zoo tuaj ib yam nkaus. Vim los ntawm teeb meem kab mob sib kis muaj qhov nce ntxiv tuaj, teeb meem ua tsheb sib nraus sib tsoo raws kev thiab teeb meem foob pob txiv tawg tsis tau tawg uas poob khuam nyob rau ntau lub xeev kuj tseem yog ib qho teeb meem tas mus li. Thiab nqua hu kom laj npov kho mob nkeeg muaj kev npaj txhij sib koom tes nrog rau txhia yam hauj lwm los yog txhia yam teeb meem hais los. Tom qab kev muaj mob txiab nkeeg yuav tsum tau txais kev kho, txhawm rau kom muaj lub dag zog zoo rov qab los mus nyob li qub, tau txais kev npam npas lossis cim xej xob thiab fwb fus, uas yog npov npam lossis lub luag hauj lwm cas pes kawg nkaus rau fab kev kho mob thiab fwb fus nab thib kas. Nyob rau yav tag dhau los peb sawv daws muaj nyuj thab xaj heej xaj fab kev kho mob nkeeg xyoo 2018 txog 2025, tau xaus tseg rau qab xyoo 2025. Xiaus xas tuaj ntawm oo kas muab kev pab thiab pawg kho mob nkeeg nrog rau qhab nab kas mab kas tau rov sib sab laj dua thiab suav sau txog rau txiaj ntsig kev teeb tsam leg ua nyuj thab xaj thiab suav sau fab npu qhab lab koos los yog tub coj xwm, fab kas phej los yog kev kho mob fwb fus nab thib kas nyob rau lub rau hli xyoo 2025. Lawv tseem muaj ntau yam suav sim thiab kev xav tau fab kev kho mob nkeeg fwb fus nab thib kas nyob rau hauv teb chaws Laus, uas yog ib qho tseem ceeb hauv kam hloov kho nyuj thab xaj kas phej fwb fus nab thib kas thiab kev teev kab ke hauv kam hais daws uas muaj txiaj ntsig zoo phiaj xwm nyuj thab xaj xyoo 2026 txog 2035, thiaj tau teev txhawm rau tso phiaj xwm kab ke ua lub luag hauj lwm fab kev kho mob nkeeg nyob rau yav tom ntej. Xov xwm yog ib tug yuav los qhia txog rau qhov tseeb ntawm txheej xwm uas xeeb sawv nyob rau hauv teb chaws thiab txawv teb chaws. Xwm moos xus Laus los yog xov xwm Laus dhau los ua ib lub suab tseem ceeb ntawm pham thiab tsoom fwv, yog ib tug uas yuav los qhia txog rau ntau ntau txheej xwm xeeb sawv nyob rau hauv teb chaws thiab txawv teb chaws. Dhau ntawd lawm, xov xwm kuj tseem yog ib qho npov npaj tseem ceeb nyob rau ntawm kev xab nawm khauj raug mus raws li txheej xwm txhua fab thiab raug mus raws li txheej xwm ua kom niam txiv pej xeem tau paub thiab nkag siab txog rau ntau yam txheej xwm uas tau xeeb sawv tseem ceeb. Xwm los yog xov xwm thiaj dhau los ua ib tug ntaiv tuam kev sib tshab mus los li ntawm pham tsoom fwv thiab niam txiv pej xeem kom nyob sib ze tuaj thiab nkag siab txog rau ntau tsav ntau yam uas tau xeeb sawv. Nyob rau lub sij hawm uas tau tuaj mus koom rau rooj ncauj lug suav sau lub luag hauj lwm tsib lub xyoos thiab tso phiaj xwm tsib lub xyoos ntawm koom xwm thawj pwm tsav, chav ua hauj lwm hwm tsav, oo kas thiaj thauj los yog sib txig sib luag thiab hoob vaj kas nyob rau cheeb tsam tau tsa sawv nyob rau hnub tim 23 lub rau hli xyoo 2026 no. Yawg Phaj Ej Cas Thab Vim Xais Nyab Voos, lwm thawj coj chav ua hauj lwm kas moos, hoob vaj kas hauv hwm tsav pov hwm teb chaws, tau los tham rau peb tub tshuaj xo tias xwm moos xus los yog xov xwm yog ib lub suab tseem ceeb ntawm pham lav nyob rau kev nthuav qhia txog rau kab ke nab nyob npais, kev cai lij choj xam tag nrho tej qhob mus xov xwm lwm lwm yam mus rau niam txiv pej xeem. Xwm los yog xov xwm kuj tseem yog ib tug ntaiv tuam li ntawm niam txiv pej xeem mus rau tsoom fwv, uas yog coj tej kev tawm lus pom, kev xav tau thiab tej teeb meem lwm lwm yam nyob rau hauv sim neej coj mus rau oo kas cov muaj feem xyuam, txhawm rau yuav los sib cog tshawb nrhiav tej kab ke nab nyob npais kev hais daws. Yog li no xwm moos xus los yog xov xwm Laus nyob rau nyuv tshiab thiaj yog ib qho tuav ruaj thiab paub txog rau tej kab ke nab nyob npais ntawm pham lav. Tseem ceeb mas yog kab ke nab nyob npais txog rau lub luag hauj lwm xwm moos xus los yog xov xwm nyob rau ncua sij hawm tshiab, yuav tsum tau sib cog ntxiv khun khaj rau fab kas moos, khun xum npas xim tham pab tib vaj, txhawm rau yuav coj los sib cog nthuav txav rau lub luag hauj lwm kom tshwm sim muaj tseeb. Yuav tau sib cog txhawb tshoom kev muaj rab peev xwm rau vib xas xab phob, yuav tsum tau muaj thaj xab nab kom zoo thiab muaj rab peev xwm. Tseem ceeb mas yog kev siv technology thaj xab mais, lab npau pas nyas pas div AI nkag los rau lub luag hauj lwm, muaj kev paub kom zoo kom dhau los ua ib mws a xij tseem ceeb. Dhau no lawm xwm moos xus los yog xov xwm yuav tsum tau sib cog txhawb tshoom kev paub thiab tej lus txawv teb chaws kom zoo tuaj, txhawm rau kom kev muaj rab peev xwm nkag mus tau rau kev sib sab laj, kev soj ntsuam txog rau tej qhob mus xov xwm ntawm txawv teb chaws kom nthuav dav tuaj. Kev muaj kev paub rau fab lus txawv teb chaws yog yuav pab ua rau kom xa nav khauj tuaj yeem soj ntsuam txog rau tej qhob mus, kev vib khob thiab kev xab nawm khauj ntawm xam koom kom raug txhua fab thiab thaj xab mais. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov mloog hmov tshua, li peb tau mloog dhau los no yog xov xwm hauv teb chaws. Li ntawd los txog no lub sij hawm tau tag mus lawm, kuv Maiv Yias Xyooj thiab Tsawb Lauj ob tug nyeem xov xwm hais los tso tseg li no xwb. Txog sij hawm peb mam rov sib ntsib dua.